Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 12, kaji 54 kaw na 59. Shi shawa masha ni hpe, sinna maga de sumwi rawt wa ai hpe nanhte mu ma yang, marang shaloi jang htu wa na re, nga nna nanhte tsun nga myit dai. Dai hte maren byin byin rai nga ai. Dingda nbung bung wa ai hpe nanhte mu yang, jan ja na ra ai, nga nna nanhte tsun myit dai. Dai hte maren byin byin rai nga ai. Hpyi hpun ai ni e, lamu hte ga a nsam kumla hpe gaw nanhte chye htai la myit dai. Dai re ai mi, ndai prat na kumla hpe hpa majaw n chye htai la myit ta? ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, aten ladaw a kumla hpe chye htai la mu nga, hpaji jaw ai ga si hpe na la lu ga ai. Shigam dat nga ai nu wa ni, hpaji byin ya gaw asak hkrung lam a matu ahkyak dik ai zaw kaba nan re. Ndai mungkan ntsa hta e, du hkra ladaw hte shingra mabyin masa lam ni gaw, shi aten de shi man man kayin taw nga ai. Dusat dumyai ni a shamu shamawt asak hkrung hkawm sa ai, galai shai wa ai mabyin ni hpe mung chye da ra ga ai. Ya dai ni, chyum mungga hta Madu Karai Kasang gaw mungkan a shingra mabyin hpe chye na nna, tinang a wenyi hkrun lam a matu galai shai la ra ai mabyin hpe n chye shi ai ni hpe e shadum ya nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, asak hkrung ai ni rai nga timung, wenyi hte hkumhkrang lu ai ni rai nga ga ai. Dai re ai majaw, hkumhkrang gaw lani mi hta hten za mat na rai nga timung, nsi chye ai wenyi asak hkrung lam a matu madung da shakut sa wa ra nga ga ai. Wenyi asak hkrung lam a matu ra nga ai hpe sadi let e n lu hkan shakut kau ai rai yang, mungkan lam hta hkawm sa taw ai wa nan re. Kalang lang, anhte shinggyim masha ni gaw mungdan lam, lu sut lu su nga mai lam, hpaga lam, shinggyim kanawn mazum lam ni hpe chyu sha tsun chye nga ga ai. Rai timung, wenyi lam a manghkang hpe gaw n dum shai rai nga chye nga ai zawn, Madu Karai gaw tinang a wenyi lam yan hpe mung dum let shakut sa na matu, dai ni na mungga hta aja wa shadum da nga ai rai nga ai.